NPP! NPP Chief and Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma on Saturday campaigned at Killing under Jirang constituency in Ri Bhoi district to seek support for NPP candidate for Shillong 1 parliamentary constituency, Ampareen Lyngdoh. Talking about political parties that is dividing the society on communal lines, he said that the ensuing election is important to protect the democracy and shun out the divisive forces. Urging people to vote for Ampareen Lyngdoh, NPP chief that it is imperative that we elect an MP from a ruling party who would be able to engage with Delhi to bring about development in Meghalaya. During the program, NPP chief Conrad Sangma also welcomed Sunmoon Marak and his supporters to the party. Sunmoon had contested the last assembly election from Jirang constituency in TMC party. Na·simang ku·rangko on·jaode, mikkangchi mai dako obosta ong·gen agana man·ja. Ia dingtang dingtang communal line-o kal·gipa dolrang maiba chance-chi bilko man·a ong·ode, mai dako obosta ong·gen Khasi Jaintia Hills-o A·chikrangna, gipin jatrangna, iarangkoba na·simang chanchibo. Ia dakgipa political party-rang, indakgipa dolrang, mamung saloba support ka·na nangja, aro mamung saloba iarangna an·ching cholko on·na nangja. Political party-rangko chonnikade ong·aia. Political leader-rangko namnikjaoba ong·aia. Chonnike aganaibo. Indiba communal line-o an·ching society-ko bakgni ka·e, an·ching society-ko, an·ching state-ko divide ka·e, an·tangtangni politics namgnina, ba political namgnina, politics ka·gipakode anga dakdile namnikja. Politics-koba donaibo, indiba da·alo toromko dilgiparangkoba iarang watjaenga. Toromko dilgiparangkoba da·alo iarang chonnikenga. Mai dakgipa politics ong·jok angade bijapenga. Aro angade namen su·okja. Indiba iarangko namatna aro dakgipa kamrangko dingtangatna an·chingni constitution-o public-nan, na·simangnan India-ni constitution bilko on·aha. Unigimin ia bilko na·simang jakkalbo. Ia bilko ia re·baenggipa 19 tariko ku·cholsan ong·e, na·simang vote-rangko on·e, chinga dakgipa communal politics-ko namnikja. Dake jatska ming jatskako dake dakgrikatako chinga namnikja. Meghalaya ba an·chingni state-ko bakgni ka·e, dingtang dingtang group-rangko dakgrikatako chinga namnikja. Iako mesokna na·simang 19 tariko cholko man·enga. Pringna ma·da Raju. Salam Nono, re·ba, re·ba, re·ba. Da·ororode namen cholengama? Namen cholengaba. Angna jani ration-ko on·atkubo. On·atgen. Ada. Iara maidakgipa merongsa? Nono, iade plus F-ni nisan donggipa fortified merongsa. Fortified donggipa merong? Indiba ada, fortified merong aro ramram man·gipa merongara dingtangma? Na·ara pangnan ramram man·gipa merongkosa palachimba? Nono, an·ching salgimiko jekoba cha·aia, an·chingni an·seng baljokanisa pangchaka. Da·o uianiran dake, mai ia gimikchi an·chingara tik somai gita man·engama? Tik somai gita man·jagenchim ong·ode, anemia, manide an·chi bilgriani, night blindness, indaken walo nikna man·gijagipa sabisirang ong·naba donga. Ada, ia gimikara fortified merong baksara mai bak dongpara? Ra·ani kangani donga ano. An·chingni salantio cha·anio be·ena bang·a namgnirangko, jekai iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A aro D man·na gita amja. Jeni giminan dakgipa sabisi ong·naba donga. Sorkari an·seng baljokaniko ra·e mikrakata. Da·o FSSAI on·ani gita merong, atta, kari, dud aro mongsonggipa torango be·ena namgnirangko da·ode chimonge palskagenok. Jechin na·a salgimiko 30 ba 50 percent be·ena an·seng baljokanirangko man·anggen. Iakon agana 45-ko cha·eming ma·sibo. Iako an·ching altuaen plus F-ni nisanko nikemingna ma·siaigen. Indiba ada, plus F donggipa ration, chingara baoniko man·gen? Nono, iano. Uni giminan sorkario ration scheme-rango jekai ICDS, MDM, PDS, miksonganide iarango pangchakani, jechin mingsa centrally sponsored rice scheme-ni man·ani gita fortified rice, bi·sa, oko donggipa ma·giparang, ba an·chingni be·ena namgnirangni gimin ration-ni dokano man·anirang gita na·simang gimiknan sokatangenga. Da·aloni na·simangna aro an·ching sakantini nokdangrangna mangmang fortified merong. Kattade nang·nin kake donga ada. Iako uiatenggipa Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.